Chwng bono tini chwng tongthok lainai. Kaitorno mela hambai, biswas khlai ang ma uansugo tini ano bwrwi rok swnam mani bai ang Kaitorno hambai ma rwo. Tani khlai chwng nuknai, nukbo nugo. Chwng kono Men's Day hinwi swijak kono kwrwino Women's Day se swnamjago. Tani bai chwng bwrwi rokno alada chwngno swnamjak hwnanai. Chwng ha alada bai Kaitor chwngno takjak. Emon alada kono shobdo bai bono prokash khlai maglak. Mane je chini je bwrwi rok chwng tongmani bwrwi rokni orthono kono kisu bukhukni korok bai sakhak maglak. Bini bagwi chwng ha uanama singsa. Kaitor chwngno uanama, chini Kaitor uanama singsa, chwngno uanama singsa bai tago. Tani hwnai bwrwi rokni tama chini gun hwnai, chwng joto sio Bible bo chwngno sago, bwrwi rokni elem bai se nokhung sungsajago. Bwrwi gamni tongmung bai nokhung sungsajago hwnalai somaj sungsajago kalaio. Proti nokhung chwng somaj swnamo. Lai chwng ang gam hwnalai ani nokhungni bisingtwi ani somaj swnamjaknai. Lai tarmani chwng alada swnamjak ya de, chwng alada. Bini bai Bible bo chini korokno bisi sago. Ongoi bwrwi rok bai se sob somoi tulona khlaio. Ongoi tini chwngno bwrwi rok khlai swnammani. Ang lai hino tai tini iro joto phainai, chwng bwrwi rok, chwng kha khlainai, chwng khago bo chongwi najaknai ang uansugo je, chwngno bwrwi rok swnammani bagwi chwng Kaitorno hambai rwnani tini i jorao aro bisi khlai sujuk mano hinwi ang uansugo. Ongoi tongthogo, alada babe Kaitor chwngno swnamo, chini bisingtwi jibon kwtal srishti ongo, chini bisingtwi chini nokhung naithok khlai bo bar barwi bar sago, chini bisingtwi chini bwsarok onek lama gan himwi naithok naithok jaga soyo, bumani obodan, buphani slai bumani besi. Ongoi chwng bwrwi rok chwngno somajno naithok khai kisa mano. Ongoi chini motha naithok rwnai chwng se chwla rokni slai chini besi. Je motha ongthung je nokhung bwrwi rok durbol, si nokhung khub chapjak jak ya hinwi uansukdi. Ongoi chwng joto nokhung ang ga, ang buma kwrak, ang bihik kwrak, ang poito kwrak, Jisuni sengkrak, bwrwi kwrak, si bisingtwi ani nokhung, ani poti, ani poribar, ani motha, ani circle, ani association kwrak khe bwskango hinwi chwng imno sob somoi muitu narwknai. Ongoi tinini dino chwng Kaitorno mela chwng aro bises khlaiwi bwrwi rok ongmani bai chwng Kaitorno hambai rwnai. Tini chini themes, International Women's Day ni themes tongo chini. Joto bo chwng sio, chwng iro themes o nugo, embrace equality, yachak laimani. Bini meaning mela tongo, yachakmani. Aro keha meaning bo tongo, similar meaning, hak keha bai keha yachak sokmani. Chwng borokno yachak lai, chwng bono hak khlaio, chwng kabago. No, bo ekta chwng hamjakmani, chwng yachak laimani si bini. Tinini i dino chini thani kono kisu tongthaiya, chwng bias ongthaiya. Nini ani hini chini saimung tongthaiya. Nini circle ani circle, tini bo chwng thumnai thik tophabo. Chwng kono dino bias tongthaiya. Nini ani hini kono dino chwng ullekh khlaithaiya. Chwng joto Kaitorni bwsa, chini se chwng thumthai. Tini chwng equal chwng nukthai, jotono equality chini borok tinini dinni hwnna yachak laimani thansa i jinis se chini borok nukjak phaithung. Ang bono jotono koyo, jotono ang koyo, bisas khe ani bukhukrokno. Ang nongno Kaitorni mung bai khabai khubai koi songo, chwng tinio kono dino nini ani chwng hwnya, nini motha ani motha ya. Chini, joto chini, ST rok S bo chini, omo chini chwng hwnna, nini ani chini borok kono dino chwng sai khaija, si saimung, tini no sara prithibio bo chwng hoito saimanya na, kuku kusum. Ganang kwrwi, chamanai bai chamaya, sailaimung chini borok mela phaio chini society o, chini somaj o si saimung, chamanai bai chamanai se bati khalaio, mane baha baha